Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ пирӗн республикӑра йӑлана кӗнӗ йӗркепе чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Тӗрлӗ номинацире палӑрнӑ ҫӗнтерӳҫӗсем кӑҫалхипе 22-мӗш хут сцена ҫине тухрӗҫ. Хальхинче чыслав Чӑваш академи драма театрӗнче иртрӗ. Сӑмах май, сумлӑ парнесенчен ытларахӑшӗ уяв килӗнчех юлчӗ. Конкурса тӑратнӑ вунӑ ӗҫе хамӑр регионти тӳресемпе пӗрлех Мускавран, Питӗртен килнӗ критиксем хак панӑ. Хаклав эрни тӳресемшӗн хӗрӳ те, йывӑр та, яваплӑ та пулнӑ. Республикӑри профессионал театрсем конкурса иртнӗ ҫул куракан умне кӑларнӑ хӑйсен чи лайӑх постановкисене тӑратнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн репертуарӗ, сӑмахран, пӗлтӗр Сигаревӑн «Метель» постановкипе пуянланнӑ. Ҫак спектакльти сӑнара ӑста калӑпланӑшӑн Надежда Полячихина артиста Раҫҫейри театр деятелӗсен ятарлӑ парнипе хавхалантарса пултарулӑх командировкине кайма май туса пачӗҫ. Ҫак спектакльтех Настя ролӗнче вылякан Альбина Агеева ҫамрӑк сцена ӑсти те тӳресене тӗлӗнтерме пултарнӑ. 2017 ҫулта театра килнӗ хӗршӗн жюрисен ятарлӑ дипломӗ чӗнтӗрлӗ чаршавра илнӗ пӗрремӗш парне пулса тӑчӗ. Тӑрӑшса ӗҫлесчӗ тавах режиссерсене ҫын пек шаннӑшӑн, ҫакӑн пек уяв тунӑшӑн. Ку сӑнар пирки пӑртак каласа илес килет. Настя сӑнарпа мана ҫакӑн пек диплом парнелерӗҫ жюрисем. Манӑн сӑнар вӑл хам пекех пӗчӗк ҫын, хам пекех кӑмӑллӑ ҫын, хам пекех вӑл уҫӑ ҫын. Мана ҫак сӑнар питӗ ҫывӑх. Настя вӑл Настя вӑл Альбина пекех нумай калаҫмасть вӑл, хӑйӗн ӗҫне малалла тӑвать. Кун пек дипломсемпе тӗрлӗ театрти постановкӑсенчи кӑсӑклӑ рольсемшӗн ытти актерсене те чысларӗҫ. Чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ номинацире кӑҫал Чӑваш патшалӑх экспериментлӑ драма театрӗ Багановӑн Две колдуньи ӗҫӗпе ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Тепӗр номинацие сценӑна илемлетессипе пуринчен те ӑнӑҫлӑ ӗҫленине кура вырӑс драма театрне пама йышӑннӑ. Федор Абрамовӑн хайлавӗ тӑрӑх «О чем плачут лошади» постановкӑри Саха рольне те тӳресемпе сумлӑ критиксем уйрӑммӑн палӑртмасӑр пултарайман. Уншӑн Галина Холопцева чи лайӑх хӗрарӑм рольне тивӗҫрӗ. Умлӑн-хыҫлӑн сцена ҫине Чӑваш академи драма театрӗн ӑстисем тухрӗҫ. Чи лайӑх арҫын ролӗ номинаци ҫӗнтерӳҫи Михаил Сундалӑн «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектаклӗнчи тӗп сӑнара Бичурина вылянӑшӑн Евгений Урдюков пулса тӑчӗ. Ӗмӗтӗм пурнӑҫланчӗ. Тӑван театрта ҫак чыса тивӗҫни тем пек паха маншӑн, тет актер. Ӗҫӗ питӗ йывӑр. Ман кун пек вӑрӑм, вӑрӑм ӗҫ пулман. Мала тухан та чи-чи малтан и чи-чи хыҫалти эс кӗрен. Ялан сцена ҫинче, ялан сцена ҫинче 46-ччӗ или 56 страницӑччӗ сӑмах сӑвӑлла тата пӗрне сиктерсе хӑваран сӑвви тухмасть. Ҫавӑнпа та кашни сӑмахне, кашни кашни куплетне каламалла. Сиктерсе хӑварсан тухмасть сӑвви. Сӑвӑлла йывӑр. Ватлӑхри Иакинф атте сӑнарӗшӗн Геннадий Медведева иккӗмӗш планри чи лайӑх роль номинацире палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе Никита Яковлевич Бичурин кун-ҫулне тӗпе хурса лартнӑ постановкӑна музыка тӗлӗшӗнчен илемлетнӗшӗн Лолита Чекушкина композитора чысларӗҫ. Сумлӑ конкурса хӑй килӗнче йышӑннӑ театр кӑҫалхи Чӗнтӗрлӗ чаршавра тӑватӑ хутчен ҫӗнтерӳпе палӑрчӗ. Тӗп номинаци патне ҫывхарнӑҫемӗн ултӑ профессионал театрӑн вунӑ постановкинчен хӑшӗн режиссерне сцена ҫине чӗнсе кӑларасси те иккӗлентермерӗ пухӑннисене. Эп сӳннӗ чух эс ҫун спектакль режиссерӗ Наталья Сергеева пысӑк йышӑн пӗрлехи ӗҫне ҫапла пысӑка хурса хакланӑшӑн тав турӗ. Паллах, ӗнтӗ питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр. Питӗ нумай калаҫу та пулчӗ пулӗ республикӑра та питӗ нумай калаҫрӗҫ. Ку спектакль ҫинчен питӗ резонанслӑ спектакль пулчӗ. Ҫапах та артистсем пӗтӗм чунӗсене парса вылярӗҫ, ҫав тери юратрӗҫ. Чӑваш халӑхне юратни, чӑваш Бичурина, Никита Яковлевич Бичурина ҫав тери ҫав тери хисеплени, чыслани вӑл кашни ҫыннӑн ӑшӗнче кӗрсе ларчӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек пулса тухрӗ пулӗ. Чӗнтӗрлӗ чаршав Чӑваш Республикинчи театрсен паянхи кун-ҫулне, шайне, ҫитӗнӗвӗсене тӗкӗрти пек кӑтартса тӑракан конкурс. Аякран килнӗ сумлӑ критиксем ӑна ҫӳллӗ шайра йӗркеленине, театрсем те ҫине тӑрса тӑрӑшуллӑн ӗҫленине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Леонид Петров.